Karbi Anglong Autonomous Council along aron re pen inghoi 71 thanbang anghoi kipi alam kikeklang. Hanjanglangso along ke-ongdung arat atum aphan COVID-19 akeso avur asatlang asai kedeng. Dillai along hanve kanghu atum bang kethom kachingnang. BNM Enterprise. BNM Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim. Mesen kove aklim kelong chot kali, bonta nanglitum anam jumhek penta long-ikji. Nanglitum jongsi rong 3000 akove aklim nampon lote, erong pen sika 12, lapen 3000 pen aber nampon lote, sika 15 pen nampon longji. Lasi humri-iknon BNM Enterprise, Rongkhelan, Diphu. Klardak alamthe kachiniji aphan 7002007817 along humri-iknon. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapaklangpon voreng anghoi kapepleng along kelongvek nangji atum kelongdunde pen kaprek atum aphan voreng anghoi pekpon rong pu alam ke lake akimi kalilo. Laso alam ke lake pini lethot ta KAAC pen bang 71 anghoi kepek ke kelong nangji atum longlesi kaprek atum aphansi pekpon rong pu ajok Onbir Teron ning kangsamse chepaklangsi KAAC achatai along kachesongpon. Karbi Anglong Autonomous Council along puthot aron re pen voreng anghoi kepekpon alam ke keklangthu. KAAC pen bang 71 thanbang anghoi kepekpon lake aron kali pusi Polytechnic Rongmarjong arong ariso Onbir Teron pen akoi van. Non hetjong KAAC pen Teacher Eligibility Test asatlang along ke-undun atum aphan inghoi 71 athanbang anghoi pekponlo. Bonta ahokpet TET asatlang along ke-undun atum aphan pekponpesi TET asatlang tokdunde pin atum aphan mate namdamlok pen TET adiploma kipi alo kipidunlok atum aphansi pekpon-et pu akoi piponsi KAAC achatai along amat TET asatlang ke-unvek abangphu Onbir Teron kachesong asai dengpon. Bangso ahut Onbir Teron kaningjepon ateng ke TET asatlang along ke-unvek atum aphan abangke pekponpesi TET ke-un along amen kave pin atum aphansi voreng anghoi kepekpon pusi KAAC aphan akoi pipon. Menang pining. Non bang itum aphan appointment nangpi ke laso a-procedure aphan paklangkle. One cut-off mark nangpaklang nangji list ke, cut-off mark aphan paklangkle. Lasi non ne chesong kangtung laso alam cut-off mark nangpaklang nangji, anke selection procedure ko-an ma. Anke nang pensi kepon ma laso procedure. Kehang. Nangli men ke? Onbir Teron. Konat asor ne? Dak Diphu Polytechnic. Polytechnic. Men abang comment chini ma nangli? Ne amen ke chinine seta. Mane non nangli complain? Non ne alam ke songlo. Mane TET kepass vek atum ke sakori longledetlo. Anke la aphan a-list la TET kepass to a-marksheet abang a-list lang mati sir. 230 jon list do, mama TET genuinely la exam result nangkele ho kepass atum ke. Sa ahut atum abangke longde, non hala list along 230 a-list along kave atumsi sakori kelong. Lasi koson system lo lake pu alam lo. Ako recheck process do pu. Recheck process pute recheck OMR computer based ke recheck system ke kita ta ave sir, OMR test ke. Ako recheck pute mane itum hala OMR nangpaklang nangji, anke answer key nangpaklang nangji. Anke ko-an aphi ke-fail pen aphi mark kelong, ko-an tu, ko-an cha mark kelong ma la ta nangtum nangpaklang nangji. Lasi non nelitum aphan selection procedure nangpaklang nangji, kali pulote nelitum chesongpon thuji pusi ningjepon thu. Bribe system abang pavedet nangji, anke sop ta jong sakori le pi tame, arleng aphan chelang nangji, anke arleng chelang tame mane ile resourceful person aphansi pi nangji, merit wise ajar akam ta dam nangji. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Detpi adang along COVID-19 akeso avur kejumput asonsi Assam along ta jumput asonsi nangdolo. Bangso ajok rongso rongbot along ta bangso akeso avur dokok ta thek pu okpran kelang asai kam atum pen matha parsikponsi pini Hanjanglangso along rat atum aphan corona akeso pen kapejokji aphan COVID red asatlang padopon. Bokajan Sub Division Magistrate kapinkhat ateng pen pini adap porphai 6 Hanjanglangso along COVID-19 red test padopon. Laso asai kedengpon along MPW klembangphu Harrison Tisso, ANM Shimla Sinha, ASHA Supervisor Ruby Barua Mech, ASHA klembang Kadom Rongpharpi, Billy Basumatary atumsi red test asai klempon. Red test ahut kadokave bang 100 atum aphan COVID akeso asatlang enponlo. Labangso asatlang ke-enpon ahut Sukhanjan asor inut sangpi Gita Devi lapen Kothalguri asor Shimbu Mahato atum aphan COVID akeso kedong theklongpon. Non amat corona akeso kelong atum banghini aphan ta home quarantine si pedoponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap porphai kep ra achitim apor malom, Dillai hithi along hanve kanghu atum bangkethom penpen utui hun kenepdunlong. Kachingnangchek bangkethom kanghu atum Diphu rongsopi along andamsi hanve kanghu dam ahutsi rat atum pen nep ingnangduncheklo. Kedamtang aningkan corona avur pen ajok detpi kangkirkling apor ahut pen Dillai Koilalangso pen danglok, Langvoku ahavar malom penang anchainong pen danglok hanve kanghu lapuson dolo. Bonta kanghu atum kereset ajok inut aphanta nep ingnangpon longledetlo. Bonta bangso kanghu atum aphan arnisi le arnisi ke nepdunvekji pu rat atum akemang padoponsi keton kelang pangchingponbomlo. Bangso ajok pini adap porphai kep ra achitim apor malom Udeng Tisso arong amekar Gobin Tisso atum kachopangreng ahanve api kanghuponji aphan kabor-i ahut ahemphu kethekdun longlok ajok bangkethom hanve kanghu atum ta chingnangchek. Hanve ahemphu Gobin Tisso pen kethanpon ateng ke hanve aphan ihum AS09AC8027 a-auto along kethap ahut rong asor kethekdun longlok pen ajok neliphan nangpachiniponsi Dillai along an birta nangpaleng amatsi auto penpen bangkethom atum aphanta nep ingnangcheklo pusi ningjepon. Netum kanghu kenep along mane neli rong ke Udeng Tisso arong. Anke neli hem abi nang-inghujok amatsi vandetlo, amat dak netum rong pen inut amonit thekdunlong, lasi ako Dillai information pisi ako Dillai bojar alongsi kenep thulong, non abang ke abi abang chelonglo. Anke amonit abang Miya banghini, inut abang Khomia. Ai non abang ke thana along hedolo. Non thana along abang FIR pilo ningkan kep aphan pu. Seme thana pen ta inspector ta ningkan kep aphan ta nang accept dunlo. Nangli si FIR pilo bo? Oh, neli si FIR pi. Abi ke kona kethe do? Abi ke ini ke chavar hini ke dam-etlo. Non chavar isi non aso jai dokdoklo. Oh, api. Api. Anke non hopta isi pen lote aso jaipo. Jangte la aphrang pen ta lasonsi inghubom halabangso havar lason do ma? Oh, hadak aphrang pen ta hadak malom son bi kangbu ja, kangbu abang dopik, chainong ta ingbo do, bi ta ingbo do, seme hodai ta nep longle. Panisi heta hopta hini ma hopta thom aphrang pen ta ajo ta, ajo bajo hini ra adha hota ingbolo, so hota pen an plunglo abang, Alto pensi kevang. Seme so abang bike pen plung tame nep longledetlo. So jo hota pen an chepadunlo nep long imoni pu seme nep longledetlo. So arni ta nelitum rong pen abi abang ke ponlo, ijon abang ponlo, seme labang kaphere amat chibi dikangkok. Amreng Ingti along lut dikangkok seme hala ako arlo Amreng Ingti rong asor atum theklong ta jonthom pu ketheklong, anke hala jonni abang pon pondetlo. Kachingnangchek bangkethom atum Diphu Taralangso tovar krongthom kachetok along kedo Karlitang Suraj Bordoloi asopo Neran Bordoloi, Diphu Shivbari amekar Iman Uddin asopo Mahamad Samsudin Ali, arta ningkan 24, lapen Diphu Horilal Bosti along kedo amekar Mohammad Safiqur Rehman asopo Mahamad Hamidul Rehman, arta ningkan 25 pusi pangthepon. Adai kedo bangkethom atum aphan hanve ahemphu Gobin Tisso pen Dillai Police Station along lamhoi pipon. Lamhoi kepipon ateng pen Dillai Police atum dengponsi hem kangsam pengthot. Puthot Vosik niphai isi mate penap Diphu Court along an ponpo pusi Dillai Police pen pachinipon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Socheng Dhenta constituency keparlo jasemet hako pen kedo Inglong arlok Ruipi Langso ahavar pen Bamuni ahavar anatthu kedam angnampi ajo along isi arlong ingnarpo adim along an Karbi Anglong Live ahin pen humri damsi rat athengno kapaklangji aphan adim aklong along an pale damlo. Socheng Dhenta constituency keparlo jasemet hako pen kedo Inglong arlok a-Karbi arat atum jasemet Ruipi Langso pen Bamuni ahavar ahithi along an penang an aningkan pen Ruipi Langso ahavar arat atum chedam chevang bomlo. Ruipi Langso ahavar pen Bamuni ahavar kachehelat labangso Ruipi Langso angnampi ajo isi manghumeme isi arlong ingnarpo adim do. Bonta arlong ingnar pu penang an atum arjulong tahailo lapen penang kachethang ta dolo. Bonta bangso arlong ingnar kopi kosonlo ne lapen kopi ajoine tong arlong ingnar pu kipudamlo ne, bangso aputhak madu ta klardak kachini ave. Bonta Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nelitum Karbi Anglong Live ahin pen bangso arlong ingnar kopi koson ma bangso aputhak klardak alamthe nangvanpi-iklo. Bangso arlong ingnar pu kipu longlok lake arlong thetan lapen ingnar asonthot akumlin arlong pen kaselam nangnang. Labangso adim kedamtang apor ingnar akhut mate ingnar kachepachong adim pusi pachinipon. Athema labangso arlong ingnar pen kachinglejot arlong thepo along penang an aningkan pen ingnam a-ingnar ahur atum chevangver pusi thanpon. Kedamtang apor ahut bangso arlong thepo mate arlong ingnar along heloving heloving pen Boro akhei atum ningkan esek pen ephong kethok kejir asai setame dengponpon. Lasi klardak alamthe kelongji aphan nelitum apherangke Bikrom Teron non amat arlong ingnar kedo adim aklong alongsi dolo apotsi alanglilong pen le arjupon sinang. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an, neli cameraman aphan basa papa pangchek. Nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Rupi Langso ahavar mate labangso Socheng Dhenta constituency si dolo. Ladak abangke hako phusar pisar adin akai penta inglong arlo kedo Karbi arat atum alongsi non ma nelitum Karbi Anglong Live pen ladak lo si dolo. Lasi nelitum pedap adap nelitum inglong arlo nang-arlo lo labangso Socheng Dhenta ahavar mate labangso Rupi Langso ahavar. Rupi Langso ahavar pen kilometer 10 ingnampi ajo si nelitum non amat ke kedolo. Labangso ingnampi ajo ke monit monor atum dovangve. Lapen ke aphrang ke ladak Rupi Langso ahavar atum ke ladak pensi alanglitum Bamuni ahithi along an alanglitum mane chojor cholang ahin alanglitum labangso tovar si hatponlo. Sitame isi ningduk alam abang lalo, penang an aningkan aphrang ladak amekar la ingnar kethe pen mate labangso non nelitum kedo abangke arlong angnar pulo, labangso arlong angnar abangke penang an kachethang do, ningkan esek pen Boro akhei atumsi ladak mane kethok kejir aphan latum bang bang. Athema ladak kopine alanglitum ke kopi tong thekdam longle chinilo. Sitame labangso arlong angnar along penang an kachethang arlong ta ingnar asonthot akongvek do pen ladak abangke jasemet dak Rupi Langso arat atum sitame labangke ladak adim abangke ingnar ahut pusi pulo. Dak abangke ingnar dopik, nelitum kedam ahut sitame penang an ingnar ahi thekponlong. Sitame nelitum kedam phiripin pen nelitum sitame hadak an pale damlo labangso ingnar along along an nelitum nangpalelo. Ladak pen damlo pulote kilometer 10 an ke Bamuni mate chu kedamtang jon 80 la-an lo di. Jon 80 labangso ingnar kethi nangkok. Halaso Bamuni Hills, labangso Bamuni Hills ke abangke, labangke Inglong Langpong pusi pu. Labangso Inglong Langpong along abangke Teron asor atumsi dengja arkli ponver, thanthili arkli ponver, lapen haladak abangke Aklengpo labangso arnam si kedo. Lapen haladak abangke, halabangso Inglong Langpong labangso inglong along abangke ingnar ahi le theklong sitame hako phusar pisar atum nangkethandun ateng putete haladak ke ingnar ahi le theklong anta cheterklo pusi pu. Lapen haladak abangke ingnar ahi mate ingnar masi arlu longlelo, so inglong along abangke. Tame chu kedamtang alang koson pen nong, koson pen none labangso alam kepholone sitame cheter ame pensi jon 80 a-ingnar chinanglo. Lasi lason athaksi nelitum ladak tebok herlo nelitum non kedo abangke Bamuni Hills pen nelitum chehelo-elo nelitum non Socheng Dhenta ahavar si dolo. Ladak labangso arlong angnar mate ingnar asonthot laso kongvek do, ano do. Lasi ladak abangke ingnar ahut pusi pu, ingnar dopikpik ladak abangke. Sitame nelitum ta non arni kangsam apor lo jo, arve to nelitum nangphu, tomon arve nelitum nangphulo. Sitame nelitum ta ahokpet alam nelitum ta Karbi Anglong kelang, live kelang arat atum aphan pachiniji aphansi nelitum ladak an nanghumrilo. Bangso arlong ingnar along abangke kaike amat ta ingnar ahur kachehon do. Lapen ahok pen le ingnar ahur atum vang setame bangso arlong ingnar along abangke vangpo, kachekoi tekang, kachelem tekang, lapusonsi thekdun longbom pusi haladak arat atum thanpon. Labangso ingnar arlong alam aphuthak nangthandun ik tha nangtum. Ahok lo mane laso ingnar ahiri arlong abang arlong ingnar pusi pu. Lasi laso arlong ingnar abangke ingnar akhut. Laso na ingnar dondi. Lasi ingnar atum kai sitame ladak do-o, kaita do. Tame non nelitum kedam ahut abangke adak puri chin mansi avedetlo, lasi ahi pen abangke penang an do, lasi ingnar amurti, laso ingnar, laso ahiri arlong ingnar pusi pulo, lasi arlong si ingnar a-system ason akumvek pen do ma, amatsi laso angnar atum abangke laso kachinghon, laso angnar amurti, arlong amurti aphan pusitame alangtum akumlin dokok ajoine si, mane kai sitame jutne, laso angnar kachikom, kai sitame laso adim si juilo, dolo, cholo, chopanlo, chujuilo. Lasi la-an si ladak ke ingnar adondilo, ingnar athanlo si nelitum sitame laso tovar abang non damdedetlo. Athema kai sitame chetong, kai ma sitame dover, Ahur ahur 20 ta, 30 ta la-an ingnar ahur an-an akethe sitame ladak along si do-et-et. Sitame nelitum aphan sitame thangdang pasiksak un-e, voiphit sitame nelitum sitame hithi halapu babune hithi nelitum cho-am nangkok ajoine si, laso ahut tovar avedet ajoine si lapunat shortcut lo dam nangkoklo, lasi ladak arot arat atum, Rupilangso ahavar arat atum do-an sitame halapusi bahar pen, ingtong pen, ajat pen nelitum han chojor pensi nelitum heda hithi si chodamlo. Lasi la-an avelo. Ante chu kedamtang nanglitum aphrang ke ladak labangso hithi, ladak nanglitum Rupilangso ahavar labangso ingnampi parsi nanglitum labangso bamuni ahithi along an palele. Tame angbong along ke nanglitum neli karjudam along nanglitum rong arat atum, rong pho rong throk arat atum chingrumsi nanglitum ladak penang an tovar kaselam pon do lapen ako selam ponji aphan si nanglitum chesik sedanglo. Kedamtang Aru niphai 12 arni cheter keklo pen ajok kadokave jon 18 habit ingnar thinanglo. Bonta ingnar ahur atum bangso arlong ingnar along kevang abangke paplut ponpe. Bangso adim along hako phusar phisar akai ahut dengja ase karkli kethok kejir lapen than theli ase karkli ponver adimlo. Lapen ke phusar phisar akai ahut kethan pon ateng ke labangso Langpong Anglong along ke hako penta habit ingnar aphan adim aklong chakche pusi Ruipilangso ahavar arat atum than pachini pon. Acha. Lasi laso atovar abang ke nelitum si mane selam pu pulo, government kadokave along sitame la council atum pen sitame nangrap pu pulo, labangso hiri chingki bom chethan bom klempo pu apor ahut abang nelitum arong amekar lo, asabura amonit hala thoi pen vangchet, hithi pen vangbom vangbom ma, latum mane laso ingnar amurti adung pen damchot. Ladak amatsi mane laso sabura aphan abang ke latum parisim det amatsi nelitum bangso tovar abang iribuplo, lasi latum aphansi pek pemelo, lasi laso murti, laso ini le kebikok lason kali, lasi lake ar latum chinghonduk, lasi kai sitame laso ingnar ahur ke nahok mele vang sitame ladak nangchiburji. Lasi lapuson si dokoklo, lasi latum chinghonpik kai sitame bosor kolong, mane kai sitame latum anytime ta latum nahok mele vang sitame chibur ponji, nahok arijap pen vang sitame ladak ke burveklo, dak atum chilungboi ponji, chikoi ponji, lapu-an kachinghon latum. Lasi lason apirthe lo ladak ke. Lasi neli ahin pen nangthan unji abang ke latum chinghon-o, lapen de laso murti pen chot sitame alangtum achehera a-system si dokok amat. Amat latum lapu Kaziranga arijap pen le vang pusitame ladak nangchiburji, lapen lapu kedam pu Doboka pen le vang pusitame ladak nangchiburji. Jo lapuson si dokoklo. Oh, lalo, alanglitum penang nangthan, sitame nelitum ta non ingnampi ajo si dokok apot, nelitum ta pader roilo, arni kangsam apotlo, apot nelitum sitame penang nelitum ta chepaduklo Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan paklangji aphan, lalo, Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.